Käsi jämme? Esimene võistlus, käsi nii jäme hommikul trennis, et... Hello. Class number, please. MX1 and 411. What? So your number is 1411. Oh, 1411. That's the start number. That's your start number. Yes. Welcome. See oli küll tore, et nagu nüüd ütleb mulle, et meil on 1411 stardinumber, kus me selle ühe siin ette valume, teibiga. Aga ei saa peale nüüd, eks saab ümber teha? Ma võin küsida, aga just keegi on äkki 411 või mis teema sellega on. Team Vans läheb jälle. Team Vans läheb jah. Trackwalki jaoks teine koss. Selle aasta esimene võistlus homme siis. Viimast võistlust on peaaegu aasta aega möödas. Eelmine aasta juulis võistlesin viimati. See on mul väike vigastusega, nüüd oleme kõvasti elo ajal trenni teinud. Ja ülehomme siis Rootsi meistrikatel 2 etappi. Sõidame kaasa, et saame väikse aimduse, kus me omadega oleme. Ja ägedal Udevalla rajal ka, et MM-i rada, et selles mõttes on vinge. Ja siia tuleb vist päris hea seltskond ka kohale, kuna kõik MM-i sõitjad ja kõik otsivad juba eelhooajaks endale võistlusi, et varsti algab MM-sari ka. Et ma arvan, et tuleb päris äge võistlus 2 päeval. Jah, õige numbri saame. Need panid villast seal. Mine vaatasid nukki, mine vaatasid nukki. Ei, siin on ägedad nukid. Päris kitsas. On ja ei ole, vaata. Pullrada vaata tegelikult nagu MM-i jaoks, nüüd alt on nagu väga kitsas ju vaata. Taiega teeme kiire tiiru peale. Trackwalk, let's go. Pullpinnas on ja vaata nagu kalju siuke kruus või siuke. Oled sõitnud siin üldse? Väljast on väga hea startida, ei ole sõitnud varem. Aga kuidas on tulla võistlema rajale, kus sa varem sõitnud ei ole? Hommikul trennis on kauem aega nagu kvallis. Kvallis võtab nagu kauem aega, et ilmselt võib-olla kohe SS kvallis sa ei pane nii kõvat aega, et kui sa tead, siis sa saad juba esimest ringist alates nagu hakata kiiresti liikuma ja sõitma, saad kohe rütmi sisse. Kui täiesti uuele rajale tuled, siis igal sõitel on kindlasti erinev ka see, aga no, võtab adapteerumiseks aega, et rada jääks meelde ja saaks mõnusa tunde sisse. Osad kohad, kus nad üldse puutunud ei ole, on. Nii kivibetonka, kui üldse kivibetonka saab olla. Sa võtadki seda, et Eesti sõitjad on. Sõidad põhjagaasiga, kogu aeg hüpped on lauged. Igal poole hüppad, tehnilisi kohti poole, see on ka see nagu, et sa ei saa isegi kuskil aega võita või mööda sõita raske teha seda võitlust teki nii palju, kuna siuksed elemente, mis mehi eraldaksid, nagu selliseid stop-jumpe või mingisuguseid raskeid laineid või siuksed on nagu väga vähe Eesti radad, kõik on siuke põhjagaasi rada. Et siin on nagu äge see, et on tehniline, vaata. No. Hüppe pikkus polegi, aga kui siukene kikker on, ja sisekurvist tuled, hüppa naljalt üle seda. Ees on veel mingisugune väga soft spot ka. Mis meil see nädalavahetuse kava siis on, et siin on mõlemal päeval sõidud, on ju? Mõlemal päeval on sõidud, laupäeval 1 etapp ja pühapäeval 2 etapp. Iseenesest see on äge, et saab järjest palju võistlust. Ja kui füüsiliselt heas vormis oled, siis pole see taastumine ka mingi probleem. Ja sõidud on, mitu sõitu on, kui pikad need on? Siin on kõigepealt päev algab siis vaba trenniga 10 või 15 minutit ja siis on 15 minutit otsa või 20 minti kvalifikatsiooni, ma pean see täpselt järgi vaatama ajakavast. Siis on 2 sõitu, mõlemad on 25+2 ringi ja mõlemal päeval täpselt sama kava. Trackwalk done, rada tundub ikka mega äge, et ma olegi varem jalgsi raja peal siin käinud, nii et siin jagub tehnilisust ja kõik, et siin tuleb kõva võidusõit. Loodame, et hull vihm väga äraelik, et praegu lubab hullu vihma öösel, aga loodame, et püsib enam vähem, et siis tuleb äge võidusõit. Too much stuff. Erki, kui kaua check-in aega võttis? Check-in võttis aega täpselt 30 sekundit. Ei võtnud seda, aga? Ei võtnud seda. Ta andis lihtsalt kaardi kätte. Mina andsin ID-kaardid, vaatas nime, ütles selge põmm, andis kaardid vastu, ütles 3. korrusele. Kas me sõidame ka kuhugi? Võib-olla sõidame. Oodega, kus see? Mulle meil on isegi edasi tuba vist, see käib mingi uks kätte, ei käi. Full on private air life. Jõudsime reede õhtul hilja võistlustele, 1 päev ja kõikide asjade osas puudu. Mehanka paneb veel
õues tööd parklas, vahetab tsikli tagamordi vedru ja paneb stardiabi külge. Kell on 21.10 ja ma teen väikest soojendust, kuna 3 päeva on bussis istutud ja sõidetud ringi, et natuke korra veri käima. Ja teen õlale mõned harjutused ja siis ruttu magama ära, et võistluseks välja puhata. Nii see käib. Hommiku soojendus käib. Esimesed lõigud on tehtud, praegu tuleb pulss juba alla. Et ajame keha hommikul korralikult soojaks. Lasen korra piire ees ära ja siis tulen tagasi, lasen jala uuesti kergest ratta peal ja siis trenniks valmis. Käsi emme? Esimene võistlus käsi nii emme hommikul trennis, et kuidas rada on? Ülikeeruline, tatti täis, sügavad rööpad. Siuke nagu esimene võistlus olema peab, et see on Magiora number 2. Ma tahan paar kiiret veel, kui ma saan. Vali läbi. Rada oli korralik meestekas, siuke paks mudakiht oli igal pool peal, savirööpad. Mul oli väike esimese võistluse närv ka sees. Esimesest ringist alates oli armpump selline, siis käekramp, kes ei tea, krossimehed kindlasti teavad, et käsivarred lähevad krampi, hoiad liiga kramplikult ise kinni ja et käed läksid jämedaks nii-öelda. Ja siis korraliku ringi ei saanudki, et praegu olin vist oma grupi 10, nii et stardikoht tuleb täna päris karm. Aga sellepärast me siia tulimegi, et esimesed närvid lahti sõita ja ennast mugavamini tundma hakata võistlusolukorras. Väike mudakrossi tipp. Enne starti on prooviring, et stardi abile muda vahele ei jääks. Paneme siia teebi peale. Võistlusprillid on rip and rolli kotis. Ja maruprillid, kui ma peaksin boksi keelama, kui on väga hull muda. Siit saad sa ainult seda materjali, kuhu tuleb piip peale panna. No ei tea, mul on mingi jama, rulliga prill läks jälle seest uduseks, et siukene, ma ei tea, mis rõhkond siin on, uduvihm ja niiske ilm ja klaas läks seest nii uduseks, et pidin prillid ära viskama. Käisin boksis prille vahetamas, sest ilma prillita sellise mudaga pole võimalik sõita. Ja panin teised prillid ette, sain kohe kiviga, nii et prilli see rulliga nistel edas kohe minema. Ja jooksid lindid välja ja aasta esimesed ma ei hakanud silmi lõhkuma praegu, et tulin maha ära, et muidu minek oli algul päris hea, et stardikoht oli halb, aga liikusin järjest ettepoole ja nagu päris hea minek oli, et ei saa selle koha pealt kurta. Kahju, et prillidega nii läks. Päris scrappy day, et esimene sõit siis prillidega endale jama ja olin sunnitud katkestama ja teines sõidus tehnilistel põhjustel siis sõita ei saanud, mehaanik alles vaatab praegu, et mis seal täpsemalt on, aga enne ootatsiooni minekut siis ikka enam korralik käima ei läinud. Et mudakross on alati loterii, aga ütleme nii, et aasta esimene võistlus päris kehva enesetunne on praegu sellest päevast, kuidas see läks, aga ega emotsionaalsesse rollercoasterisse ei tohi minna, et tuleb ise jääda, võtta ainult positiivselt esimene sõit, kui ma kehva stardi sain, et siis liikusin korralikult ettepoole ja iga ring tegin paar mööda sõitu, nii et tuleb ainult see kaasa siit tänasest võtta ja loota, et homme on parem päev.
Race morning number 2. Rada tundub täna parem ja tundub, et taevas on ka siuke, et vihma sadama vist juurde ei hakka. Vähemalt loodame. Ja täna ma usun, et tuleb korralik võidusõidurada, et see Tatsi jätakse pealt minema trenniga ja siis on juba mõnusad sellised rööpad ja sooned, et saab korralikult võidu sõita. Täna saab juba prillikiled ette panna, ma loodan, et saab neid kasutada trennis, ei ole enam nii hull muda, et äkki kannatab. Algul lähen rullidega ja kui hea sõit läheb, siis panen juba tavaliselt prillid kiledega ette. Peale teibid peale. Jääb ilusti rakkude eest. Tundub, et on kõik okei. Mis vist oleks? Maski toome. Lämme rääle või? Lämme rääle. Täna juba natuke parem. Käsi ei läinud ka nii kinni, et natuke veel läks, aga 800 oma grupis saab mõned kohad parema stardikoha ja rada on muidugi päris julm, et ainult üks kuiv soon on, et ülitähtis oli kiirel ringil, et kas said puhta raja ette või ei saanud. Aga 2 head ringi läkski selle pärast ära, et aeglasem mees ja samas soond ette ja kui siit põhisoonest välja lähed, siis on kohe uppuv muda, nii et uppud põhimõtteliselt tsikliga ära. Aga vägev, päev tuleb hea, ma arvan. Seal all on nagu talvesõit, pead tagarattaga vastu kõva valli äärke, mis on nii libe, finišhüpet üle ei saa. Kas tunne on? No lõpuks ometi nagu üks korralik sõit, no. Ei no kogu aja sõit oli enam-vähem siuke. Aga viimane ring, ma ei tea, kuidagi tundsin, et nüüd tahaks hüppelt küll hüppelt. Hea olukord oli, rajal on siuke kivi lainet sektoris, vaata. Ja ma jäin nagu seisma, ütlesin selle track marshalile, et näitasin. Vend tegi mulle niimoodi. Taru, nad ei tohi rajale minna, vaata. Eestis ammu juba keegi jookseks, aga no... Siis hüppad iga ring üles, et nüüd natuke riivab taga otsa. Enestunne on? Enestunne on hea, et tahaks siukest korralikku tugevat esitust, et stabiilne sõit ja pingutada lõpuni välja, et see ongi tähtsam, ma arvan täna. Et saab näha, eks ta päris ühe sooneni on, et start on oluline, aga lõpuni tuleb pingutada. Mehaanikul ka närv sees juba? Mehaanikul on närv sees, jah. Võlsi võet peal jalaga, ma arvan siuke 110-120 kindlasti. Esimesed kommentaarid? No ebareaalne esimene võidusõit sel aastal lõpuni ja käed olid nii jämedad lihtsalt, et terve sõidu ma ainult rippusin tsiklikülis viimase jõuga, et sõidumoodi see asi küll ei olnud. Aga terve hooaeg on veel ees, me saame sellest lahti, et see on esimese võistluse värk, et rada on ka täpselt siuke kätejämeduse rada, et no sooned ja rööpad. Vähemalt on sõit just lõpuni ja teine sõit läheb ka, ma arvan, vähem juba käed jämedaks. Lihtsalt see esimene pingutus praegu võistlussituatsioonid. Mõlemad käed ülakeha kõik täiesti kinni. Mul väga tihti biitsepsid sõidu ajal krampi ei lähe, aga täna see juhtus siiamaani veel. Palju siin 2 sõidu vahel aeg on? Natuke üle tunni aja, et väga pikka vahet ei ole, et vist tunni aja pärast peale sõidust maha tulekut pead juba puu taha minema.
krampis kätega 10-10. Siit paneme täie hooga edasi ja kui varsti on käed jämedaks ei lähe, siis ma arvan, et see kiirus on tegelikult olemas, et see ei unune. Aastane paus võtab krambi sisse küll, aga kiirus ei kao kuskile, et selle toome tagasi, siis tulevad juba hoopis teised tulemused ka. Korralik pesupäev peale 2 päeva muda, et kiivrid, saapad, kõik on vaja fulli ära pestud. Saapad on pesemata ja kohe teeme nende kallal ka, et saame kõik puhtaks ja kaks võistluspäeva Rootsi Sudevalla rajal on läbi ja tahaksime neile näidata, milliseks siis rajaolud kujunesid, et 2 päeval sadas vahelduva eduga vihma päris palju ja see savikattega rada läks kohati ikka väga keeruliseks. Vaatame näiteks siin esimest sirget, et kui vaadata selle soone sügavust siin, siis peaaegu põlve ääreni ulatub soone äär, et need ääred on sellised kivikõvad ka, et ega siit, kui korra siia soonde sõidad, siis siit enam kuskilt välja minna ei saa. Ja kui vaadata kogu selle soone pikkust, siis see on terve sirge jagu, et see on 70–100 meetrit. Et sa pead tasakaalu suutma hoida. Et sellist asja õppida saabki ainult võistluste käigus ja sellistel Euroopa radadel. Et soon algab juba ammu enne kurvi sisenemist ja vaatame siis, et kogu kurvi vältel, et kui vaadata, siin on valikuid 1, 2, 3, 4, 5, et põhiliselt sõideti neid 2 soont siin ja mis kujunes kõige sügavamaks. Et siin juba minu jala mõõdu järgi näeb, et mis mõõtmetes need rööpad siin on. Ja praegu vesi muidugi natuke katab ära, aga see soone põhi on veel aukus ka, et näiteks nagu mul, kui oli aasta esimene võistlus ja juba väheke pingest hoiad liiga kõvasti lenksust kinni, siis siin nagu käte jämedus ja kramp tuleb nagu väga kergesti. Et vaatame siia kurvi lõppu. Siin läheb juba asi päris karmiks kätte ära, et tsiklil jalarauad. Ja siin on nagu kummimustrid ka näha, et siin on rehvid söönud seda soone äärt, mis on kivikõva. Ja see soon, mis siit läheb, ei lõppe enne poolt sirget ära. Et kui me meetrite järgi vaatame, siis sa peadki ühes rööpas sõitma kuskil, läheb 100 meetrit. Et läheb täiesti siia sirge peale välja. Rootsi meistrivõistlused siis selles korraks läbi. Olen bussis ja tagasi teel koju. Nädalavahetus kulges meie jaoks pigem keeruliselt, et laupäev läks nagu ta läks, kummaski sõidus ma tulemust kirja ei saanud, aga see on tehnikasport ja kõik päevad ei õnnestugi. Pühapäeval läksime juba uue hooga peale, suutsin teha mõlemas sõidu stabiilse tulemuse ehk olla 10. ja kokkuvõttes andis see mulle samuti 10. koha. Et kindlasti ei ole see tulemus selline, millega ma rahul oleksin, et siit on vaja veel kõvasti edasi tööd teha, aga ma pean endale ka aru andnud peale peaaegu aastast võistluspausi siis, ja sõites käed jämedad, siis sellel päeval see tulemus selline oligi. Siit on nüüd hea edasi minna, et saime seda tunnet stardipuu taga uuesti neid võistlusminuteid, mis on üliolulised. Edasi suundume siit Eestisse, kus algab siis ettevalmistus esimeseks Eesti meistrivõistluste etapiks, mis toimub Karksi-Nuias. Seal katsun siis paremas vormis olla ja mitte enam käte jämedusega võidelda, et nüüd teemegi intensiivsemaid trenne peale ja üritame siis võistlusvormi lihvida. Kui teile meie järjekordne vlog meeldis, siis ärge unustage kindlasti likeida, subscribe'ida ja kohtume juba järgmises vlogis Eestis. Tšau!